Ay, se ando bien brillosa de los ojos. ¿Qué? Hello. Oigan, ando bien contentísima porque vamos a cenar a Fonda San Francisco, que es el restaurante del chef Herrera. ¡Ay, lo amo tanto! Ojalá que esté ahí. Y pues les voy a enseñar todo. Oye, me regaló mi amiga Lili unas sombras y me las puse hoy y ando bien brillosa. Yo pensé que no iban a pigmentar tanto, pero sí. Ya me dio penita andar tan brillosa por la vida. ¿Cuál será cuál? Pasada pedimos una caguama y te la traen en uno de esos tarros. O sea, la caguama dentro de ese tarro. Están bien chilos. Estos son unos tacos de fideo. No sabes las ganas que traía yo de un taco de estos. Están bien deliciosos. Y estos son unos egg rolls. Oye, mira, este es un taquito de fideo. La primera vez que vine, yo realicé un juicio al respecto porque yo nunca en la vida había probado un taquito de fideo. Y pues resulta que es muy típico de aquí de Nuevo León y la región. Pero está bien delicioso, ya se me hizo agua la boca, déjame comer. Está bien bueno. Santo Dios, el taquito trae chipotle. Se me ocurrió ponerle un poquito de salsa macha de enchilada. Voy a continuar con el egg roll, que es este, el segundo que te mostré. Quiero llorar. Este egg roll, mira, dice: es un rollo crujiente relleno de chicharrón prensado, guisado en salsa verde. Es que está, no sabes, está deliciosísimo. Intenté comer como una persona decente, pero se me deshizo todo. Esas son las encacahuatadas. Es tortilla de maíz, pollo, queso ahumado, salsa de cacahuate y cilantro. Este sinceramente no sé qué sea, pero ya quiero comer. Si lo descubro, te aviso qué era. ¿Qué estará decidiendo esa rata? ¿Qué estará decidiendo? Les cuento contexto. Es el cumpleaños de la rata. Entonces hice 2 sobres con un regalo en cada sobre. Y lo hice que eligiera uno. Los 2 sobres tienen un regalo. Y los 2 sobres es algo que le podría gustar. Él ya eligió uno. Pero tiene la duda de qué hay en el otro sobre. Entonces le dije que, o sea, sí puede cambiar su sobre, pero si le gusta más lo que ya eligió, pues es como catafixia de Chabelo, o sea, puedes dejar ir la sala de muebles troncoso por una tutsibota navideña. Entonces, está tratando de decidir porque le di solo tiempo de decidir hasta que saliéramos de cenar. ¿Seguro que no quieres el pipián negro? Es que, por ejemplo, me gustaría elegir tal vez otro taquito de fideo, por ejemplo. Efectivamente, yo también quisiera otro taquito de fideo. Oye, es que el taquito de fideo, te lo juro que es lo más delicioso que yo he probado. En vez de taquito debería ser un burrito. O sea, eso sería ideal. Bueno, volviendo con la catafixia de esta rata. Solo tiene de que salgamos del restaurante. De que lleguemos al carro de nuevo. Para
para llegar a una conclusión de si quiere el que ya eligió o el otro. Lo que sí es que, o sea, son regalos ambos y sé que a ambos le van a gustar. O sea, solo que si le gusta más el que ya eligió, pues vale queso. No puede ser. Pero también puede que le guste más el otro, o sea, no lo sabremos. Y quizás esa rata tampoco nunca lo sepa. Y nos comimos las 4 entraditas. Ese paquete que elegimos, o bueno, el menú que elegimos, incluye también un plato fuerte. Pero vino el chef y nos dijo que o el encargado o el gerente, no sé quién sea, pero un señor mayor, un señor vino y nos dijo que pues incluía 4 entradas y un plato, digamos un plato fuerte al centro, pero que ese plato lo recomienda cuando vienen 4 personas y como solo somos 2, que nos iba a dar la opción de elegir si queríamos el plato fuerte o elegir un par de entraditas más. Entonces vinieron y nos trajeron el plato fuerte, pero yo no quiero plato fuerte. Es pipián negro. Pero a mí se me antoja más un taquito de fideo. Empanada de longaniza de Montemorelos, como la naranja ombligona. Naranja de jugo y para jugo. Ante el chef Herrera, tráiganmelo ya, por favor. A eso vine, a buscarlo. Chef Herrera, si estás viendo esto, solo vine por ti. Y si no lo estás viendo, no, es cierto, nomás vine por el taco de video. Y viste que a un tema aquí para la mesa, para la sobremesa que te dije. Que van a hacer Masterchef 24 horas. O sea, así como una casa de los famosos, un Big Brother, pero Masterchef. Entonces que está. O sea, de todas formas están ahí todo el tiempo, creo, o no sé. Y el resumen de Masterchef pues es como lo que hacen todo el día, ¿no? Ajá. No me acuerdo si fue Rafa Polinesio, no me acuerdo quién dijo que grababan de que no hacían 2 días, pero se aventaban así de que el día completo. Y el Masterchef va a ser de personas así normales, así como tú y como yo. Pero estaba viendo que, así como que en las promocionales estaban diciendo que si no sabías cocinar también podías ir, lo cual no me parece muy lógico. Porque pues es que, pues entonces, ¿qué caso tiene? Tiene que ser gente que, a lo mejor no profesional, pero pues sí que cocine, ¿no? ¿Tú qué opinas? Debería de cocinar. Excelente. Yo nada más quiero ver al chef Herrera otra vez. Eso es todo. Y que llegue mi empalme. Por cierto, pedimos una empanada de longaniza. Se llama. Y te he de decir que es una joya regional universalmente aplaudida. O eso dice el menú. Vamos a ver si sí le aplaudo o no. Nos trajeron el menú de postres. Amamos, te voy a contar. Mira, tienen un arroz con leche. Arroz con leche. Calaverita de elote. Es pan de elote con helado de vainilla. No soy muy fan del pan de elote, ¿eh? Eso es muy norestense. Flan de chocolate. Flan de chocolate. Uy, qué rico. Buñuelo con cajeta. Buñuelo con cajeta. Y dice Carlota de Luciana. Es dulce cocada tradicional con jugo de piña y naranja. Lo único que se me antojó fueron los buñuelos, pero con nieve. ¿No se te antojó nada? ¿El plan? Ah, si quieres, tu cumpleaños. Sí tenían más cosas. ¿Tú pensaste que solo iban a tener pan de elote? Quesadilla de gloria. Chef Herrera, si está viendo esto, meta unas quesadillas de gloria. Y vengo yo y le pido una orden de tacos de fideo. Garantizado cada vez que venga ahí. Sí, voy a venir y yo a comprarle una orden de tacos de fideo y una orden de quesadillas de gloria. Oh, cállate los hocico, está bien delicioso eso. Si tú, persona que estás viendo aquí mi gran blog,
y no eres de mi rancho, la Gloria es un dulce tradicional de, pues de aquí, ¿verdad? De Monterrey o de Nuevo León. Es un dulce tradicional. Entonces, un día de estos, hace mucho, fuimos a un lugar que se llama Montemorelos. Es uno de los municipios de aquí del estado. Y pedimos una quesadilla de Gloria. Resulta que es la tortilla de harina con queso manchego y la Gloria, así derretida dentro. O sea, como la combinación entre lo saladito del queso y lo dulce de la Gloria. Cállate, estaba, pero deliciosérrimo. Entonces, desde ese día a mí no me para el hocico y en todos lados quiero encontrar yo quesadillas de Gloria. La amo. Pero no las hago yo, porque siento que no me van a quedar. Como cuando tu mamá hace la comida y ella te la sirve y sabe más rica que si tú te la sirves, así. Oigan, pues llegaron las empanaditas. Se ven muy deliciosas. Lo que sí es que ya estoy muy llena. Entonces, esto es lo último que entra en mi panza el día de hoy. Mira, es que moví la cámara y ya no puedo acomodarla. Pero ahí se ve. Está bien bueno. Está bien bueno todo. Efectivamente sí le voy a aplaudir a esta empanadita. Besos al chef Herrera. Ahora sí, ya no estoy soportando, ya no puedo. Pero me lo voy a acabar, como una campeona. De todo lo que probamos, te voy a hacer mi top 3. Es más, no, mi top 2. Es que lo demás se me hace, o sea, está rico, pero se me hace más complicado calificártelo. Pero en número 2, esa empanadita que probamos al final está, ahí sí que aplausos, como lo dice el menú, está muy, muy rica. Y ese fue el número 2. Y en número 1, no me ha parado el hocico, yo sé que te lo he dicho varias veces, pero el taco de fideo, es que esa cosa es deliciosa. Te lo juro, o sea, yo no sé. Es lo más delicioso que he probado. Y por eso regreso aquí. Yo creo que es mi restaurante favorito en todo Nuevo León y la región. Gracias a ese taco. Y pues ya, creo que no vamos a pedir postre porque ya quedé muy llena. Y tengo unos croissants en la casa de queso crema bien deliciosos. En la casa de frijoles. Oye, pues muy delicioso todo. Ya nos vamos. Y sería todo por el video. Muchísimas gracias por acompañarnos. Espero que se te haya antojado el taco de fideo. Y nos vemos en el siguiente. Bye. No te escuchas, es un cuac. Cuac. Como amo al Chef Herrera. Es una canción para el Chef Herrera. Bye.